Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Акультура адунеи азҿлымҳара зҭо ҳахәаԥшцәа шәгәаҳәара инақәыршәаны ишәыдаагалоит Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳапрограмма рызкуп аԥҵамҭа ҿыцқәа. Ҳара ҳҽазаҳшәоит аҟазара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа шәыдгылара, ҳҭоурыхтә баҟақәа рҭагылазаашьа азааҭгылара. Аинтерес зҵоу, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит аклассикатә музыка абзиабаҩцәа есышықәса иззыԥшу акультуратә ныҳәа ду. Нанҳәа 6 рзы Аԥсуа театр аҿы имҩаԥысит 16-тәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа иаалыԥхьоит». Агәаҵаҿынӡа инеиуа ажәа амҽхак, Урыстәыла жәлар рартист Евгени Князев аԥсуа хәаԥшцәа ирзыҟаиҵаз асахьаркыратә ҳамҭа «Лыԥшаах». Аԥсуа шәаҳәаҩцәа ҿарацәа аҵыхәтәантәи ашықәс аҩныҵҟала реихьӡарақәа ирдырганы. Аԥсуа театр аҿы имҩаԥысит аԥсуа нагӡаҩцәа ҿарацәа есышықәса еиҿыркаауа аконцерт ду. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Акультура аамҭаҿы». Нанҳәа 6 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы имҩаԥысит ари ашықәсазы Аԥсны амузыкатә ԥсҭазаараҿы хҭыс хаданы иҟалаз, уи ахәылбыҽхазы азал аҩналара зынасыԥхаз ахәаԥшцәа зегьы ацәгьа еиԥш еидызкылаз, еицзыргәырӷьаз, ргәы шьҭызхыз 16-тәи жәларбжьаратәи афестивальтә концерт. Ари аныҳәа атеатртә зал аҳәаа иахыҵны ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирҭбаауа Аԥсуа театр ашҭа ашҟагьы ииасит. Сынтәатәи афестиваль аҷыдарақәеи уи амҽхаки ҷыдала дазааҭгылоит ҳдырраҭара автор Светлана Қәырсаиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу апрезидент, сыжәлар, бзиала шәаабеит. Добрый вечер, добрый вечер. Я очень рада вновь выйти на эту сцену. Я вновь рада приехать на свою родину. Это очень трепетно. Всегда хочется привезти всё очень красивое и очень интересное. Хьыбла Герзмаа Аԥсны амилаҭ зегь дыргәадуроуп. Атәыла аҩаӡара ҳәаа ақәызҵо, уи адгьыл ҵакыра аҭбаареи иамоу абзазарақәеи арратә политикеи аекономикеи рырӷәӷәара мацарала акәӡам. Уи шьақәгылоит иара адунеи аҿы ахьӡ-аԥша ҳаразқәа иӡырызго абаҩхатәра злоу ауаа рыла. Урҭ дыруаӡәкуп Хьыбла Герзмааԥҳа. 16 шықәса еиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны есышықәса имҩаԥысуа жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль ииашаны ихадоу культуратә хҭысны иаанхоит ҳтәылаҿы. Адунеи зегь иазхарҵаз аԥсуа шәаҳәаҩы есышықәса лыԥсадгьыл ахь ааԥхьара рыҭан иаалгоит инарылукааша ашәаҳәаҩцәа, амузыкарҳәаҩцәа. Сынтәа аконцерт мҩаԥызгоз Иулиан Макаров ахәаԥшыҩцәа хихит асценаҿы аамсҭашәала ихныҟәгарала, ашәаҳәаҩцәа рышҟа иааирԥшуаз гәыкалатәи изыҟазаашьала, иажәа иаҵубаауаз адырреи аҟәыӷареи рыла. Великолепное сопрано Хибла Герзмава, её друзья и единомышленники вот уже много лет дают нам счастливую возможность слышать в эталонном исполнении подлинные музыкальные шедевры. И сегодня в первом отделении акцент как раз будет сделан на таком шедевре. Это бессмертная опера Гаэтано Доницетти «Анна Болейн». Сынтәатәи 16-тәи афестивальтә концерт иахәаԥшыз зегь рзы иаартра дуны иҟалеит Санкт-Петербургтәи Мюзик-холл асахьаркыратә напхгаҩы, еицырдыруа италиатәи адирижиор Фабио Мастранджело ибаҩхатәра. Фабио Урыстәыла зегь реиҳа еицырдыруа аиталианец ҳәа ишьҭоуп. Аԥснытәи афестиваль аҿы уи напхгара азиуан Москватәи акамертә оркестр «Музыка Вива». Есышықәса еиԥш сынтәагьы Хьыбла Герзмааԥҳа лџьынџьуаа рзы излырхиеит даара изызхәыцны, гьама ҳаракыла еиқәыршәаз, аинтерес зҵаз апрограмма. Уи актәи ахәҭаҿы аԥыжәара аман Хьыбла Герзмааԥҳа Милан Ла Скала асценаҿы қәҿиара дула иналыгӡаз Доницетти иопера Анна Болейн. Хьыбла Герзмаа иналыгӡаз Анна лпартиа ари атеатр аҭоурых аҿы иааннакылеит ахатә ҭыԥ ҷыда. Ахәаԥшцәа еигәырӷьан ирыдыркылеит ауаԥсшәаҳәаҩы амеццо-сопрано Агәында Кулаевеи атенор Алексеи Татаринцеви рықәгылара. Аконцерт аҩбатәи аҟәша шьақәыргылан еицырдыруа, акырӡа еиуеиԥшым, дарбанзаалак амузыка иазҿлымҳауаз ныҳәак иаҩызоу, игәы зырхыҭхыҭуа, дзырлахҿыхуа арҿиамҭақәа рҟнытә ацыԥҵәахақәа рыла. Иҳаракӡоу анагӡаратә ҩаӡарала амузыкарҳәаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи инарыгӡеит Верди, Пуччини, Гуно, Бизе, Чаиковски, Бородин, Сен-Санс уҳәа рырҿиамҭақәа. Хибла сразу создала, конечно, тон концерта. Она спела арию Болейн, финальную арию Болейн на таком уровне, что, конечно, мне кажется, сегодня мы все не исполнили ниже, чем в Ла Скале. И, конечно, продолжение, ребята и оркестр сегодня на высоте. Так что мне кажется, что всё просто срослось, всё удалось сегодня. И мы как-то набирали обороты, каждое произведение, которое мы играли, было лучше и лучше. Аконцерт ахыркәшамҭаз афестиваль аԥшәма, аоператә џьашьахә Хьыбла Герзмааԥҳа илылшеит атеатр аҭӡамцқәа реидыхра, афестивальтә спектакль адәахьы адәылгара. Атеатр ашҭаҿы аспонсор хада Николаи Ачба ибзоурала ҷыдала ишьақәыргылан ишиашоу аефир ала аконцерт ахәаԥшра алзыршоз, хыԥхьаӡара рацәала атеатр аҩныҵҟа изыҩнамлаз ҳаҳҭнықалақь уаа зхәаԥшуаз аекран. Аконцерт ахыркәшамҭаз Хьыбла Герзмааԥҳа дзыԥхьагылаз ашәаҳәаҩцәа зегь хаҭала инеины адәаҿы ихдыркәшеит иарбанзаалак акы еиԥшмыз, иныҳәаз, иԥсҭаҵагаз, амузыка амаӡақәа уамашәа иԥшӡаны, ихааны, игәыҟаҵаганы иузаазыртуаз ари аконцерт. Ашәаҳәаҩ, ауаҩы лаша Хьыбла Герзмааԥҳа лыбжьы ссири, лактиортә баҩхатәреи лус абзиабареи, зеиԥшыҟам лнырреи, лгәыҭбаареи, лхагәрагареи ирыбзоураны, 16 шықәса раԥхьа ииз ари афестиваль иахьатәи аԥсҭазаара акырӡа аҳәаақәа еиҵыхуп. Сгәанала, ҳаԥхьаҟагьы иалшоит иџьашьатәу, агәазыҳәара ду зҵо амузыка азҟазацәа дуқәеи азыӡырҩцәа бзиақәеи реиԥыларақәа. Амра цаҳәцаҳәи амшын гәазырҳагеи аҳауа зҩыдеи инарҷыдангьы, Аԥсны, нанҳәа мзазы есышықәса еиԥш сынтәагьы уамашәа ибеиан аконцертқәеи атеатртә қәгыларақәеи ацәыргақәҵақәеи афестивальтә ныҳәақәеи рыла. Аҵыхәтәантәи аҩышықәса итрадициа бзианы иҟалеит Урыстәыла жәлар рартист Борис Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатртә институт аректор, Евгени Вахтангов ихьӡ зху Москватәи атеатр еицырдыруа актиор Евгени Князев аԥсуа сценаҿы иқәгылара. Ҵыԥх уи ҳаҳҭнықалақь ахәаԥшцәа идирбеит Пушкин «Пиковая дама» иалхны иқәыргылаз амоноспектакль. Сынтәа ҳахәаԥшцәа ҳамҭас ирзааигеит 20-тәи ашәышықәсазтәи апоетцәа, аклассикцәа ражәеинраалақәеи ҳџьынџьуаҩ еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Георги Гәлиа иажәабжь «Аԥҳәысҳәара аԥсыуалеи». Нанҳәа 18 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху Аҟәатәи аурыс ҳәынҭқарратә театр аҿы асахьаркыра ҳаракы 18 амҽхак хаҭала ирнырит ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ииашаҵәҟьаны, еицырдыруа аурыс актиор Евгени Владимир-иԥа Князев Аԥсны ииз иааӡаз аӡә иеиԥшуп ишизыҟоу атеатр изҿлымҳау ҳџьынџьуаа зегьы. Иҳәатәуп, ас еиԥш агәрагареи абзиабареи рырҳара даараӡагьы ишымариам ҳаҳҭнықалақь аҿы. Избанзар, аҵыхәтәантәи 25 шықәса аибашьра хлымӡаах иахҟьаны ҳақалақь аҟазара агәеисра ахьеилашуа агәҭа иҟамзаргьы, шықәсы рацәала 20-тәи ашәышықәса аҩныҵҟа иаиуз аԥышәа ду, иарҳаз атрадициақәа иахьагьы рышьаҭа ӷәӷәаны иаларсуп. Араҟа ианакәзаалакгьы ҳаҭыр ақәырҵон асахьаркыратә ажәа. Традициала иазҿлымҳан апоезиа, рыхьӡ ҳаракны иркын ашәҟәыҩҩцәа, аҟазара усзуҩцәа, арҿиаҩцәа. Убри азы акәхап Аҟәа, анцәа иишаз поезиатә кәакь ссирны изырыԥхьаӡоз аханатә аахыс аурыс поетцәа, асцена азҟазацәа, асахьаҭыхыҩцәа, арҿиаҩцәа. Аҟәа ҷыдала иазыҟоуп ҟазарала азыӡырҩ иҟынӡа баҩхатәрала инаго асахьаркыратә ажәа лыԥшаах. Убри азоуп нанҳәа 18 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху Аҟәатәи аурыс театр азал унацәа узрыламҵо ахәаԥшцәа рыла изтәыз. Урыстәыла жәлар рартист Евгени Князев Аԥсны иқәгылара еснагь акрызҵазкуа культуратә хҭысуп ҳтәылаҿы. И ты не знаешь, как ты проживёшь сегодняшнюю жизнь, и что у тебя останется в твоём сердце, и что останется что-нибудь в сердцах другого человека или не останется. Мне очень хотелось, чтобы в ваших сердцах осталось что-то, как говорит Давид Самойлов: «А ты, входя в дома чужие, и серые, и голубые, ты какой оставишь след? След, чтобы вытерли паркет и посмотрели косо вслед, или незримый, прочный след в чужой душе на много лет?» Ари алитературатә театртә хәылԥазы ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылан. Актәи ахәҭа апоезиатә хьӡы аман, ажәеинраалақәа ирылху аҩны. Уи аҩны актиор иргылеит 20-тәи ашәышықәса иатәу аурыс литература аклассикцәа еицырдыруа рырҿиамҭақәа рыла. Евгени Князев баҩхатәра дула инагӡарала ахәаԥшыҩцәа азыӡырҩит Владимир Маяковски, Иарослав Смоляков, Евгени Евтушенко, Андрей Вознесенски, Давид Самойлов, Марина Цветаева уҳәа ражәеинраалақәа. Я теперь свободен от любви, от плакатов, шкура ревности лежит, медведь когтист. Можно убедиться, что земля поката. Сядь на собственные ягодицы и катись. Нет, не наряжусь меланхоличкой чёрной, да и разговаривать не хочется ни с кем. Просто жабры рифмом топырят учащённо у таких, как мы, на поэтическом песке. Бред, мечта, и бесполезно грезить, нужно весть служебную нуду. Но бывает, жизнь встаёт в таком разрезе, что большое понимаешь через ерунду. Например, вот это: говорится или блеется, синемордый в оранжевых усах Навуходоносором является в псах. Дайте нам стаканы! Знаю способ старый, в горе X. Мне приятно с вами, рад, что вы у столика. Муза эта ловко за язык вас тянет. Как это у вас говаривала Ольга? Да не Ольга, из письма Онегина к Татьяне. Абзиабареи аҳаҭыр еиқәҵареи ианакәзаалак хырхарҭа заҵәык ала изыҟалом. Евгени Князев аԥсуа хәаԥшцәа рышҟа гәыкала иҟазаара, уи асценаҿы иааирԥшуа аенергиа, аемоциа ҳаракы, ахәаԥшҩы ихы-игәаҿы ицәырнагоит аҭактә емоциақәа, уи датәнатәуеит, дыхнахуеит асахьаркыратә ажәа ҳаракы, изаанартуеит апоезиа ду амаӡақәа, иаҵоу аԥшӡара, иамоу амч. Асценеи азали ирыбжьоу аилибакаара иахылҿиаауеит адоуҳатә гәырӷьара иаша. И когда мы выходим на стадионы в Томске или на рижские Лужники, вас понимающие потомки тянутся к завтрашним сквозь стихи колоссальнейшая эпоха. Ахәаԥшцәа рзы исиурприз бзианы иҟалеит Евгени Владимир-иԥа аҩбатәи ахәҭаҿы дызыԥхьаз ҳаџьынџьуаҩ, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа-иԥа еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Гьаргь Гәлиа ииумортә жәабжь «Аԥсуа чара». Ҳара ҳабиԥареи ҳаиҳабацәеи рзы уи ажәабжь ззымдыруа дыҟамзаргьы, аҿар рыҟнытә имаҷмызт уи раԥхьаӡа акәны изаҳауаз. Сгәанала, ас еиԥш актиор ду инагӡарала уи раԥхьаӡа азыӡырҩра хымԥада ҳамҭа бзиоуп. Это был такой женоненавистник. Ну, подобный тип редко встречается в наших горах. И ведь он же был идейный холостяк. Такой тоже не часто, но попадается. И даже в старинных сказках для столь ответственного решения необходимо время, так сказать, ну, ответственный разгон требуется. А тут, нате вам, раз, два, и он женат. Ахәаԥшцәагьы уи ирызгәакьоу, ибзианы ирдыруа, аҭагылазаашьа иахҳәаау ари ажәабжь ссир гәахәара дула ирыдыркылеит. Иҟалап, иахьатәи атеатр асценаҿы аԥсуа комедиа аҟамзаара хьаас измоу ақәыргылаҩцәагьы ари ажәабжь азхьаԥшра иазхәыцыр цәгьамзаргьы. Живите вы сейчас, любите вы, когда. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз ахәылԥаз қәыԥсычҳарак еиԥш имҩасит. Азал аҿы итәаз зегьы уи ирласцәаны ихыркәшахазшәа ацәанырра рзыннажьит. Убриаҟара ихнахит артист ду ибаҩхатәра, имҽхак, иҵаулара, асахьаркыратә ажәа азнагараҿы иааирԥшуа аҟазара. Агәыӷра ҳамоуп, Евгени Князев Аԥснытәи ихәылԥазқәа аринахысгьы ирыцҵахап ҳәа. Уи агәыӷрагьы шьаҭадаӡам, избанзар, ҳамҩашьо иаабоит ҳтәылаҿы актиор ибаҩхатәра абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара есааира ишазҳауа. Аспектакль аламҭалазы актиор ду диацәажәеит Светлана Қәырсаиаԥҳа. Евгений Владимирович, вот каждый ваш приезд — это вот для нас праздник, ещё и потому, что наши зрители как бы воспринимают вас как своего родного человека, и это уже стало доброй традицией. Но как своего человека, потому что вы очень много делаете для развития нашего национального театрального искусства, воспитывая в Щукинском училище, в Щукинском институте смену наших актёров абхазских. И поэтому и вашей жизнью, вашей карьерой, вашим творчеством всегда интересуются в Абхазии. Это я говорю не просто слова, это на самом деле так, что я думаю, что наших зрителей интересует. Вот сезон закрылся нынешний. Как он для вас лично прошёл, как для актёра? Хорошо, удачно, мне нравится. У меня в сезоне в этом было две премьеры, которые я сыграл. Это «Царь Эдип», который мы выпустили на сцене театра «Эпидавр» в Греции, на родине вообще театра, когда в V веке до нашей эры был создан театр, и вот драматург, который жил в это время, он дожил до сегодняшнего дня, Софокл, и это произведение мы играем. А другая вещь — это «Бенефис» называется спектакль. Это спектакль, где занят Владимир Абрамович Этуш. Ну, вот человек, можно сказать, легенда сцены, легенда кино. Ему уже, он не скрывает своего возраста, поэтому я тоже его не буду скрывать. Ему уже 95 95 лет, а у него желание выходить на сцену, играть и радовать зрителей продолжает оставаться. И вот он, Ольга Тумайкина и я, мы играем спектакль по пьесе Птушкиной «Пока она умирала». И для зрителей, может быть, это очень и неожиданно, потому что Владимир Абрамович играет старуху. И он играет как бы не мужчину, а женщину. Скажите, пожалуйста, вот хотелось бы вернуться немножко к «Царю Эдипу», потому что это очень известное, естественно, произведение, и мы-то не смотрели спектакль, но это был такой очень интересный проект, вот, да, Национального театра Греции и Вахтанговского театра. И вы там играете слепого провидца, как известно. Вот рок вообще в вашей судьбе. Как вы думаете, если бы провидец не открыл глаза Эдипу, вот, то есть вот ложь и правда, как вы думаете? Всё сбудется, как говорит мой персонаж, хотя бы я молчал. И без меня всё Аполлон устроит. Всё случится, как предназначено судьбой. Так оно и есть, да. Как страшно знать, когда от знания один лишь вред. Я это крепко помнил, да вот забыл, иначе не пришёл бы. Он не пришёл бы сюда, он знает его загадку, его тайну, продолжал оставаться такой. Спасибо большое, это замечательно сказано, и я думаю, что на этом можно и точку поставить. Но всё-таки хотелось ещё один вопрос, потому что вот в прошлый раз была «Пиковая дама», и действительно вы завоевали сердца наших зрителей. Это на самом деле так, потому что это было признание не только вашего несомненного таланта, а ещё это признание взаимопонимания полного вот со зрителем. А на этот раз вот вы составляли, естественно, программу выступления. Вот как, по какому это было принципу и чем вы... Я ничем не говорил, что «а давай здесь сделаем что-нибудь попроще, и чтобы там что-то такое, может быть, люди не понимают». Ничего подобного. Она была программа та, которую я читаю в России, ту, которую я езжу с филармониями, ту программу, которую я читаю в нашем театре. У меня называется, где есть также мой вечер Евгения Князева. У меня там две программы. Одна программа «Пиковая дама», другая программа «Дом из стихов». И часть этой программы я обязательно сделаю и прочитаю. И нет таких людей, которые чёрствые и которых это не интересует. Ну, не захотят если кто-то слушать, ну что ж, я же не принуждаю и не заставляю. Но я работаю так же, как я работаю везде. И принцип мой, выбор, сюда я добавлю только один из рассказов Георгия Гулия «Брак по-абхазски». Ну, как бы, ну, потому что не так давно было его столетие. Однажды, да, в Москве в Доме музыки меня попросили, пригласили прочитать этот рассказ. И вот здесь я тоже второй раз попробую это сделать. А что для вас вообще выступление вот на абхазской сцене? Здесь, в Абхазии, я легко общаюсь со всеми на русском языке, и для всех практически он является вторым языком, поэтому, чтобы кто-то не понимал языка, таких нету. Чуть лучше, чуть хуже, там, в большей степени, в меньшей степени, ну что же. Мы вообще, человек должен стремиться к чему-то более высокому, к чему-то вот высокому, то, чего ты не знаешь, и попытаться в себе это найти. А если всё время пользоваться, ну, тем, что лежит на поверхности и что попроще, то и уровень духа человеческого тоже падает вниз. Поэтому выходить, что, огорчу вас, что перед абхазами выходить, что перед русскими, что перед бурятами, перед башкирами, а я недавно приехал, что перед татарами, недавно был в Казани, в Уфе, в Бурятии, и везде я выступаю, и везде я читаю, и на русском языке. Кто-то бывает благодарен, а кто-то говорит: «Мне это не близко», наверное, я не знаю. Но, во всяком случае, связь бывает через социальные сети, и когда говорят: «Мы побывали, спасибо вам большое», но, да, ну, не осмеливаются писать: «Не читайте, пожалуйста, поэзию, а рассказывайте нам какие-нибудь анекдоты». Ну, такого не было. Нет, ну, здесь действительно все хорошо понимают русский язык и разговаривают. И я думаю, что каждый раз ваш приезд является действительно событием для, Вы знаете, для нашей дай бог, и мне хотелось бы, чтобы всегда выходить на сцену, это трудно, и это волнительно, не знаешь, получится, не получится. Вот я сейчас сижу, у меня внутри клокочет всё, потому что сейчас надо будет начинать, сумею я взять зрительный зал или не сумею. Будет ли мне легче после спектакля, простояв на сцене 2 часа, а пойму я это только тогда, когда я почувствую, взял я зрительный зал, и если я его возьму, зрительный зал, то мне тогда зал отдаст это аплодисментами. А если я не возьму, благодарные аплодисменты, они отнимут у меня только энергию, я буду несколько дней болеть и накапливать эту энергию. Поэтому от меня в большой степени зависит и вообще зависит от того, что им показывают. Очень важно качество продукции, которую показывают, и как человек отдаёт себя или не отдаёт. Нанҳәа 12 рзы Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит аԥсуа шәаҳәаҩцәа ҿарацәа ашықәс аҩныҵҟала ирылдыршаз аихьӡарақәа аазырԥшуа есышықәсатәи аоператә музыка концерт Гранд-опера Гала. Уи аиҿкаара иабзоуроуп Гнесин Ар ихьыӡ зху амузыкатә академиа астудент, ашәаҳәаҩ Саид Габечиа. Аконцерт амҩаԥгараҿы есышықәса еиԥш сынтәагьы ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра. Аҿарацәа рконцерт аинформациатә спонсорс иҟан Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа оператә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа рконцерт мҩаԥысит нанҳәамза 2015 шықәсаз. Сынтәагьы ари аконцерт аиҿкаараҿы акгьы аҽамԥсахӡеит. Акультура аминистрреи аконцерт аспонсор хада Аҟәафони ирыбзоураны, Давид Терзиан напхгараз иҭоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестр иацықәгылеит акультура аганахьала Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара апремиа лауреат Олег Солдатов напхгараз иҭоу Шәачатәи асимфониатә оркестр. Асценаҿ иқәгылеит ааԥхьара зыҭаз 30-ҩык амузыкарҳәаҩцәа. Аконцерт хацыркын Доницетти иопера Дон Паскуале аувертиурала. Анаҩс асопрано Елена Анқәаб-ԥҳа инлыгӡеит аопера Тоска аҟнытә Тоска лариа. Ахәаԥшцәа азҿлымҳара бзиала ирыдыркылеит Елена Анқәаб-ԥҳа аҩбатәи аҟәшаҿы лцәырҵрагьы. Уи ауаргьала дақәтәаны асцена дахыԥраауа иналыгӡеит Леонкавелло иопера Паиацци аҟнытә Неда лбаллада. Зын сгәы еиҳа инхыҭхыҭуа абра Аԥсны санықәгылоуп. Урыстәылоума, Европоума, Италиоума, Австриоума, Германиоума сахьықәгылазаалакгьы, абас ибзиан сахьрыдыркыло, гәыкала, ргәы былуа, убри саргьы избоит, нас убри азыҳәангьы сыуаажәлар бзиа ҳшырбо, ҳазегьы, нас, шьҭа аҿар ҳәа ҳрыԥхьаӡоит, аха абас инагьҳрыдыркылоит, убри азыҳәаны ҳаргьы ҳадгьылгьы бзиа ҳбоит, ҳауаажәларгьы бзиа ҳбоит, убри азыҳәаны абра ақәгылара. Есышықәса ари амузыкатә проект иаанартуеит ахьӡ ҿыцқәа. Иҟалап ус еиԥш иҟоу амиссиа уи ахықәкы хадақәа ируакзаргьы. Сынтәа аԥсуа хәаԥшыҩцәа иҿыцны дырдырит ашәаҳәаҩ қәыԥш Амра Барганџьиаԥҳа. Уи лцәырҵра, лыбжьы ҳарак аԥшӡара, лҭеиҭԥшы агәыкра, лактиортә баҩхатәра азал аҩы инзырҭәааз ахәаԥшцәа зеиԥшыҟам ала ирыдыркылеит, ирацәаны ашәҭшьыҵәрақәа ҳамҭас илырҭеит. Апроект аиҿкааҩ Гнесина рыхьӡ зху Москватәи амузыка академиа астудент Саид Габечиа асцена ашҟа дцәырҵит еицырдыруа анеаполитантә ашәала. Я очень рад, я на самом деле очень горд, то, что такой проект существует в Абхазии. Для меня это огромная радость. И, конечно, этот проект не мог бы существовать, если бы не Эльвира Анатольевна Арсалия, если бы не её поддержка, если не поддержка Аквафона, если не поддержка Абхазского театра, потому что для меня очень важно то, что концерт абхазских молодых исполнителей оперных проходил именно в Абхазском театре. Это очень атмосферно, это очень здорово, и это огромное удовольствие, когда с тобой потрясающий оркестр большой, который завораживает музыкой своей. Ну, как бы тут нет, к сожалению, оперного театра, но я точно знаю то, что я всегда буду поддерживать оперное искусство в Абхазии и буду обязательно продолжать этот проект, потому что это очень важно для публики. Я хочу этим показать то, что опера в Абхазии любима и востребована. Анаҩс ари аконцерт аҿы Саид Габечиеи Нана Черкезиаԥҳаи даара иақәшәаны, ҩаӡара ҳаракыла ицынрыгӡеит Франц Легар иоперетта «Аԥҳәысеиба лыхҿых» аҟынтә Ганнеи Данилои рдует. Хымԥада иазгәаҭатәуп, есышықәса ари апроект аҿы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа асолистка асопрано Нана Черкезиа аоператә шәаҳәаҩык лаҳасабала лҟазара есааира ишазлырҳауа, иаалырԥшуа ахаҿсахьа еснагь иҿыцу шәыгақәак шацылҵо. Иҳәатәуп уи хықәкыла аус шадылуло лактиортә баҩхатәрагьы. Ахаҿсахьа аарԥшраҿы аекспериментқәа дрыцәшәаӡом, аԥшаара зҟазшьоу шәаҳәаҩуп. Урҭқәа зегьы ирыбзоураны ашәаҳәаҩ лыбжьы амҽхак еиҳа-еиҳа аҽеиҵнахуеит, аҩаӡарагь ҳаракхоит, ахәаԥшцәа гәыкала еигәырӷьан ирыдыркылоит уи иаалырԥшуа асценатә хаҿсахьақәа. Для меня это ещё раз опыт выйти на сцену. Здесь театр всё-таки, и это как бы всё соответствует тому, что мы представляем себя в театре, сценическое действие. Мы стараемся вот на этих концертах делать декорации, подбирать костюмы, репертуар соответствующий, сложный, который исполняется. Вообще все сложные оперные арии стараемся брать, такие шедевры, полотна. И плюс ещё это лишний раз порадовать нашу дорогую публику. Мы очень для вас стараемся, очень любим здесь выступать перед дорогой нашей публикой. Вот, и лишний раз поделиться своими умениями. Аԥснытәи акамертә оркестр асолист Асҭамыр Кәыҵниа инаигӡеит абиԥарала аԥсуаа бзиа еицырбо Ражьден Гәымба иашәа «Аԥсны». Иҟан сынтәатәи ашәаҳәаҩцәа рконцерт уаанӡатәиқәа излареиԥшымызгьы. Аоператә шәаҳәара иаҷыдангьы, аиҿкааҩцәа иаздырхиеит адраматә қәгыларақәагьы. Аконцерт актәи аҟәша ахыркәшамҭеи аҩбатәи алагамҭеи рзы Борис Щукин ихьӡ зху Москватәи атеатртә институт астудентцәа Милана Ламиаԥҳаи Аслан Киути Аманда Кәарцхелиаԥҳаи рынагӡарала ахәаԥшыҩцәа идырбан Едит Пиаф илызку Жан Кокто ипиеса аҟнытә ацыԥҵәахеи Роберт Рождественски иҩымҭа «Аԥҳәыс лмонологи». Аконцерт аҿы иара убасгьы арежиссиор Олег Солдатов инапхгарала аоркестр инанагӡеит Россини иопера «Вильгельм Телль» аувертиура. Главные слова благодарности я хотел бы сказать в адрес большого друга Абхазии, лауреата премии правительства Российской Федерации в области культуры, заслуженного деятеля искусств Республики Абхазия, маэстро Олега Юрьевича Солдатова. Дорогие друзья, вы все знаете, что Олег Юрьевич уделяет очень большое внимание развитию культурных связей с Республикой Абхазией. Он уже не первый раз приезжает сам, участвует в совместных концертах, привозит с собой прекрасных музыкантов Сочинского симфонического оркестра, является большим другом Абхазского государственного камерного оркестра, оказывает ему всяческую творческую поддержку. Поэтому я хочу от имени всех вас сказать маэстро Солдатову огромное спасибо. Пользуясь этим прекрасным случаем, посольство Российской Федерации в Республике Абхазия награждает Олега Юрьевича благодарственным письмом за большой личный вклад в развитие российско-абхазского культурного сотрудничества. Аԥсуа шәаҳәаҩцәа ҿарацәа рконцерт хыркәшан Елена Анқәаб-ԥҳаи, Нана Черкезиа-ԥҳаи, Саид Габечиеи хыбжьыкны еицынрыгӡаз Иоганн Штраус иопера «Летучая мышь» ацыԥҵәахала. Абас еиԥш иҟан нанҳәа мзазы ҳара хықәкыла иалҳкааз акультуратә хҭысқәа. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы иазԥхьагәаҭаны иҳамоуп ҳмилаҭтә ҟазара аизҳара иадҳәалоу апроблемақәа инарҭбааны рзааҭгылара, еиуеиԥшым агәаанагарақәа рцәыргара. Шәҳахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла, ҳара ҳҿы ишәоуеит ҳтәыла акультура аганахьала ауаҩы агәаҳәара изҭо ажәабжь бзиақәа. Ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.